Ababeshi bakalabesa muli cino cungulo bushiku kuli programu ya ntambi shesu pano pa mulabasa wa fikope wa Prime TV. Ndeti kuku mwe babili ba mfumu twabweruka mukwai kabumba ushalubile na muli cino cungulo bushiku atubwesha mukwai na programu walowa mukwai nga ubuchi bwa chipashi mukwai tuleti mwaisenipo kai mwalimeni mwe makombe mfuma pamonga pe uh, neumiletela kweno programu ne kalume wa chalo Elvis Mwansa Pelibat mwana chibetu wa chipili ndeti ichikweshi bakalabesa ngefu mwaishiba okutati nshenda neka mukwai ninkwata inkomekome kale ichimbusa bapo bwalye mwaisenipo kuli programu. Chungulo mukwai mwebekala chalo twamushibusha kuba awe kutikeniko twafika twafyantamangena mumeno kabili. Tapeka mushiku walelo bakalabesa natukwata ishiko lya kukwata intungulushi mukabungu ka Virgins and Male Circumcision uh, Empowerment Zambia abani bashikulu ba Simon Mvita mwasempa kuli program. Endita mukwaye chungulopo mukwaye mwebekala chalo mwilala iyo kutikeni kuli program kuti musambilire fingi. Enta mukwaye bakalabesa ino program tulefa tutampe na masho akwalesa aleso kutila umuntu ushakwata okutemwa ninshi na lesa wine tamwishiba elo na lesa wine ninshitaba muli ena. Ichitwa chileta mu chalo chesu icha Zambia okumulandu wakutila ifile chitika mukwaye fimo tafilolwa kubwina Kristu tifyaba mukwaye mufikansa fya chalo kuti abantu ba mufilongano fya pusana pusana lelo ifunga bena Zambia chino chalo cha bena cha bwina Kristu chalo mutu waikatana mukwaye ni wa Zambia wa nation kwa bulokolesha pa mitundu isha pusana pusana ndesubila uh, kusala mukwaye kwalipwa Uh, mufilongano fya pusana pusana bachimfye bachimfya abashalapo na bena lesa kuntanshi ngasa bapele shuko balino kusateka chino chalo cha Zambia lero tufuli twalaikala ngabanganda imo mkwai lero fumo fumo file chitika mkwai tafilesekesha bena Zambia bengi okutila ichimusango chakula kangana okulakomana mufitesheni mumishike fya pusana pusana ifunga bena Zambia mkwai urulubo tatwa kwata ifwe bena Zambia chitwaishiba chite mwiko chalo cha wina Kristu mukwaye okuleta kufwile kwa pusanya abantu nangolo bana tukulya ekwalete mikolelo ifwe ichimupashi chakula pusana mufikansa fya chalo twachikana okutati pamonge nsaka eno program yantambishesu twakana mukwaye uyu ngali muchipani chai muchindikeni uyu ni muchipani chai muchindikeni tekulakomana iyo pantu uwanga n'olupanga afa n'olupanga elo takwaba ekilongano ekyafikansi kya kyalo ekiikale mu maka iyo lero kuti kwabako bambi baisapo paisako efine kanshi tule baba ibukira okutira ifya fyonse pano pesamba lyakasuba masamba ya nshiku ichachira pali fyonse chitemwiko okutemwana ifikansa fya kyalo mukwaye tunokufisha kwabula okuposa enshita bakana besa mushwa twefa tweshe pesa mbilo ili kumine okupula kwa mafumo kubana besukulu ndesubila uh, takwaba mufyashi nangumo ubekerwa mukuti lero atuma umwana wako kumasukulu ayapula efumo icho tulesubila okutata umufyashi uli umulesa akapashira mukwaye ipashi yonse bafa okutata abana nga bakumasukulu basambirira bakeseba n'intungulu sha kuntanshi bakeseba mfulo ifyapusanapusana ngefyabasambashi abali kuntanshi abena kefasi chitaru ero na bajontoni nguna bekete bakamera mukwaye nabena imisepera mukwaye batera timikula mitikula empanga nabena bakese ibumbako nomba chilasanga okutati ubu bwafya bw'abana bakashana palinda kai balepula amafu mutufuza kutati bayesambira kwabula okuposa enshita ndefwaya aba bamukabungo ka Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia bashikuru ba Simon Mbita pamwe munga bakangalira bakabungwe mulebomba shani sana sana nokulosha sana sana pali ubwafya bwakupula amafumo kubana besikulu busha fintu nshifilelenga sana sana munchende mu mulenda. Eh, ichikalamba eh, ningalando ichikalamba ningalando okwewa ati ifwe pamonga ba Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia kulingana n'omulimo otu baba kubomba tusambilisha kwata imikalire isuma mm. kubana banono mm. So ifwe pamonga akabungwe kesu tubombera cha pamo n'obuteko obulolekesha pamasambiriro mm. ba Ministry of Education mm. okuti lintuleya mukati kama kama skulu tulatwalikwate twitokwewa ati Virginity Abstinence Movement Club mm. iyo isambilisha imise abana kukula kwati bafwire baisho kwati baleya mukusambira ku sukulu kuti bengakwata bumailo busuma noti kuya ku sukulu kuyote baye basambire fya kupula mafumo pana ifunga akabungwe kesu mm. tufuta tumfwa bwino lintu twamfwa kwati umwana we sukulu atemo omukashana. Aba pa akwate ifumo pantu cilya cilabwesha ku numa pantu nangu balya balemutuma ku sukulu abafyashi bakwe teti twishibe ifyo mailo ingaba limbi kuti baba bakutusha bafwa nomba ena nga pantu nga akwata ifumo alaiminina no kuya ku ng'anda. So ifwe pamo nga ba Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia pamo no kubombela pamo na bafyashi tulasuminisha uko abafyashi bakwati basuminisha abana babo kuba ukuba kujoina iyi VAM club tutokwati Virginity Movement Club yakuba ati ena ilanda pa kuitalusha kulyashi lya kukati. Lintu waitalusha then afwile atontonka ati finshi ndeila ku sukulu, bushe finshi nga napwisha isukulu, finshi afwile nabo kuba. So icho umwana we sukulu wonse ngaishiba ubukankala bwakwe futi akwata nechimonwa ichalefwa kuba ati fyangaba muri bumailo. So ifwe pamo nga ba Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia tulabakoselesha no kubasambilisha kwati tulanda kubachita mentor o kubasambilisha kwati bakwata ukwishiba. Pantu nga waishiba walachita echintu ichisuma panshita yalinga, nomba nga tawishibe walachita echintu ichibi panshita itailingile. So if pamo nga ba Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia pamo na ba Minister of Education nabena kulingana n'amafundo yabo kusambilisha abana abanono kwata bumailo obusuma pana bena tabakabira tabomfwa bwino kuti abana b'esukulu ichikalamba bakashana pantu umukashana ubumi bwako bwaba mu masambililo Chachina. So ngaimita so apo kulaba elingi ko bati ubwikashi bwakwe bwabwerera futi kunuma. Kunuma, Emkwaya fakatala olo futi kuntanshi. n'abakashana ofu baba mitontonkanisho shabo kulaba kwati ngakwata akwata fira kwati ifumo n'amatontonka yawe yarachinja. So ifwe pamo nga ba Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia tulebasambisha kwati ili lyashi lya mafumo tuchepe okulipwisha fe beshibe kwati awe bafwile balolela nshita yalinga. Emkwai bashikulu bapo bwalemo pamo ng'echimbusa twamfa kufywa kakabungwe kalebomba omulimu ukalamba nganshi okumona okuti ati abana b'esukulu baishiba ekyo baleila ku masambililo era okuti ati bakwata ubusuma ubwa kuntanshi ubwambailo nga fine nga kyakuti ati balanda okuti ati nga wasambilisha omwana mukashana ninshi mwasambilisha mukwaya ekyalo imwe pamo ng'echimbusa mukuchecheta kwenu sana sana mulechimula shani chinshi sana sana ubu bwafya ubw'abana abanono abakashana pantu tulefa okulanda pa bana balumendo pantu tulemula okuti ati ubwafya obukalamba buli pa bana abakashana ilyo baya ku masukulu balya mukupula amafumo muchifo kyakuti ati baitwale pantanshi masambililo. Chine chine ngomo balandira mwe bashumfwile bwino bwino bati ati virgin Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia. So akabunkaloshe pali bana fisungu kuti aba ni shitata kuti aba ni namayo elo kabili nokusembululwa pantu limo limo kuti bamu bambo kulanga ati "Ah, virgin empowerment finshi ifyo fine batampa kanshi mwisho uko bati ukufya umuntu engaisunga muri buna chisungu bwakwe nefyo kabili engamona engasanga ubukumu kuntanshi ukwisa kuli pusho lintu mwanjipusha mwe kuchipuna chishinka ubwafya bubwena natukwata muno chalo chesu cha Zambia pali bufi mu nchende isha mu mishi nobu bwafya ine mukumona kwandi buli mufyo fwe bafyashi bene tulekereshe abana besu fwe bafyashi bene tupere insambu sana ku bana mwamonene. Ero kabili ichina chena ichimusanga mwati mumone kunumoku bashikulu bakaunda atemwa mu buteko bwa mu UNP kwali ifunde lyakwe bati namayo ngapula ifumu ili ali pasukulu kumutamfya mwamona. Chilya chalengere okwe bati munshira imo chaletinyako abana bakashana okukwata amafumo atemwa kwamba ukukana umfwa panshita bashilingile ukukana umfwa lero balisafipitulukamo bamona okwe bati mpendwa iyabana mayo yalisachita shani yabwerera panshi iyabula okusambilira nga mwati mumona empendwa ikulu sana tayasambilire yabana mayo inkulo shabaninefwe tashasambilira banono ero nga mwati mupende nangu ino ine nshita bashere banono sana palipita bana mayo na bana mayo na bana mayo na bana mayo no shatole umfo kwati ni ba minister chakuti. Yo ni ba minister chakuti. Imwe ubulondoloshi bwenu buli mukusosa ukuti ati ngefi mu nshiku shafuma ku numa ilyo nakwete ishuko ilya kutandala ku calo ca Nigeria, ndemona ukuti ati pali ubupusano ku banensu bakuti ati nabakwata amasukulu ayengi aya pa mulu, mwakumona ku musumba Lagos na ku ncende shimbi, mwasanga ukuti impendwa ya bantu abengi aba ku calo ca Nigeria, banamayo abakote bonse bantu abasambilila. Mukuti ati ifwe natupusanako na ilya cilya calo ca ku Nigeria kulolenkana na calo cesu ca Zambia kuli banamayo mukulola ku masambililo umo mulelosha. Ifwe nga ukulola ku masambililo, pantu mwamona ndefwaya ndoshe, ndefwaya ukweba ati mumone ukweba ati bushe ukukanaumfwa kwatula pi? Mwamona? Amasukulu eko yali, lelo bumpulamafunde tabwali sana. Elo kabili ne caisa tonaula sana kwati ifwe bene fwe bena Zambia ifwe. Icine cine mwabaleti human rights, gender. Tatukwete fwe bafyashi nomba amaka. Abana baleicitila ifyo balefwaya. Elo kabili ilyo muleya mu masukulu, mulesanga ukweba ati abana balefundwa ifintu ifyo bashilingile tala ukwishiba. Nga mwaya twaisa pa mu ma computer aya, nga ifyo twita ba internet, abana balesanga mu cifulo ca kweba ati alebelenga ifyo alingile ukusanga palya, uyo aya mukumona ifyo filecita abasungu abasambilila kale. Mwamona? So mulya nga mwati muloleshe bwino bwino, mulesanga ukuba ati balya abana balya mu cifulo nomba cakuti amone ubusuma bwabamo, tapose amano kwi buku, alafwaya nomba eshe. Mulamukwesha mulya emuli nomba enshi ukuiletelela, asangwa ne fumo. Ilyo asangwa ne fumo, nga mulamusosele abanensu na Baibolo yalilanda bwino bwino sana ukweba ati bani nefwe. Nga abanensu abasambi batila ati ma weaker vessels, bantu bamo abakwata wakabunasha. Aka kabunasha kantu kamo akakweba ati nda kamwikata takafumamo bwangu. Mwamoneni? Kanshi eco twingakoselesha ku bana besu bali ukweba ati bapose amano kwisa ku masukulu no kumfwila abafyashi. Elo tuletasha ngefyo ukabungwe ka banensu kalebomba, kalesha na maka yonse sana sana ukukomaila na bafyashi. Elo limo nga mwati mumone te bafyashi, bafyashi bali bafye bwino pa ng'anda, alafuma na pa ng'anda nafwala bwino na uniform. Lelo abanankwe bwalesangwa nabo. Iyo mu Chisungu beta peer pressure. Ilya ine ilya nayo ilya yalalenga ukweba ati umwana akwate amano ayo atafwile ukukwata ayabi. Pantu ulya umwana eko afumine kwaba umusebanya, atemwa alitantule, alefwa nomba ulubosha lulya atwale mu banankwe. Mwamoneni? So ilya alatwala mu banankwe, ulya nao alikwata abanankwe. Iwe ulechula na foni tawakwata, bushe amafoni ya Isaya 90 pini mwati uyu nomwaume akwata mwaume. Mwamona? Kashi icho balefwa nomba kwati bana mayo machimfyanyo, bambi okuchimfyana n'abakulu, bambi okuchimfyana n'ababomba ali pa sukulu. Ifwe bene ifwe fwene fwe bafyashi na ifwe natwingisha olubola mu bana. Umwana ali mu grade 8 uyo mushitile foni, nayo foni nayo tayabenga ilya ishakwata nga tuleba ama 90,000 tulesanga mu ma stolo yambi. Ni ilya ine yakwati Ya mutengo. Ya 4 million. Tuwatampamo na business. Muri 4 million ilya Ukalamba. Ilya foni ilya ilachita ifya internet, aletamba fye fyonse fyao Ifya mankowesha, ifya mankowesha, ifya kumona ula amano ulyo mwana. Nomba mwalalanda ukweba ati ulyo mwana waona ula nani? So na bafyashi balelunda. Na fwe tulelundapo. Kale echo mwale mwene ukweba ati kwali nensaka. Pansaka tapale sangwa umuntu ushilingile ukusangwa pansaka pali. Nga bamona ati uyu ni Kalume, echo kwalewa na mashiwi ya kwati Kalume. Kalume alingile alesangwa na banakulu. Lile wafika pa mushinku nomba kwati wayo uleishibe ifintu nomba, ufuye wachita shani nomba, ufuye wamba kusangwa pansaka. Ilyo balelondera utuntu uleikata mu munenga wa monaka tuchite ifi, nga wa mona ifi tuchite ifi, nelyo ulefo okupa tuchite ifi. Chinshi chilelenga filya cha kwali kwa bati nomba bayamba ukupanga ulya shitata kwa bati nomba afuma muli bukalume. Aleya nomba muli bushitata. Ino nshita tulecita shani? Tuleiletelela ifwe bene, fwe bashibo, fwe bene ba bana bene aba, ukumona kwati twalibatemwa, kanshi kubapata twabapata. Pantu ilyo nalashitila foni ulya umwana, mu cifulo ca kuti njipushe, tulafwaya ukulanda na bana, waikala shani? Bushe nga namushitila foni ya 90,000, iyi 90 kwacha nomba ino nshita, nshalande no mwana, ndelanda nankwe. Lelo palya ubupusano bulipo, tatambe fimbi fya bunangwa. Waumfwa? Fili fya bunangwa tatambe. Elo kabili ichi nacho ichakuba ati lyonse tuletila yo buchushi. Awe no buchushi na kale na kale eko bwali. Ubuchushi bwena twila ubikamo. Umuntu ngalionaika nisha alionaika. Lero cho ningalanda kuba ati fwe bene fwe bafyashi ni fwe tulengere sana okuingisha olubola mu bana. Ilo twaingisha olubola mu bana, mwaisa ingia nomba human rights nayo ati twaikwatire nsambo nomba. Bakwate nsambo. Mwana wasuka kwata shani nsambo. Insambo. Emkwai. Insambo mwalishiba kuchira pa fyo afwile okuposa amano kuyasambilira. Mwalishiba insambo abana we sukulu babapera. Shako bati ulo mwana we sukulu afwile aku sukulu, afwile asambilira, afwile aya na ku college. Mwamona? Lero mu nsambo nomba ishabwana shilya mwalasanga kwa nomba ulo mwana alamba nomba kwe bati tata ndefwa ichi yo mwana alikwate nsambo aya mukushita. Tata ndefwa ichi yo mwana alikwate nsambo aya mukushita. Mu chifulo cha kwati wikanye ko bati we mwana chiulefu aya tachira kulinga pali ino shita. Chala kona ula. Mwamona? Echo mulesa ngo bati nangu umuntu nga ali apa masukulu ya kalamba kwati pa University of Zambia apa. Pe sukulu kalamba muno mu chalo chesu cha Zambia. We muntu ali apa pa sukulu. Ero bakubika pa community sukulu. Nani alakupera umuchinshi? Mwamona ni? Chinshi bantu balamona kwati uyu muntu ni university. Ewo mwe mute graduate. Na alisambirira. Nomba isanga shani apa. Amonde piro ni mukobati. Ili omwana afyalwa. Iwe nomba ni wewe wakula tashani, wakula ishiba emo aleenda nepo Africa. So mkuta tabafyashi nabakwata omulimo wakubika amano yasuma mwana ilo alekula ife bamono kutata tafilingile pali lyanshita tafwile okumusuminisha okumuchitira. Nangu ni kunchito. Inenga nabamono kwati ine nebwalya. Tetimbe director. Chinshi balambikira kuna lango na ulefi. Mwamona? Bantu nshirafika pala pali bu director. Nangu bu manager nshirafika po. Emkwali defu anomba ngufu bashukuru ba Simon Bita pamwe imonga mwebale yanga kabungwe ka Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia. Desubila bashukuru ba pobole pamonge chimbusa balondolola bwino bwino kufya abafyashiri mona bena balunda pakona ika kwa bana nokupula kwa mafumo. Imwe kuchecheta kweno kumulechita. Imwe kai mulebomba n'abafyashi imwe mwabomba n'echiputwa cha masambiro. Fintu nshifumo fumo fumo asanga mu kuchecheta kwenu pamonga kabungwe kenu ifire chitika nokumona okutati ubu bwafya bwa mafumo bwalaya pantanshi. Ichikalamba po shila myasuka alampera ko ipindi ali muchibemba akafumbo kunona akafumbe ukunona katura kubwaiche. So umwana lintu yalekula kulabo kumuno kwati uyu mwana alekula mumere isuma. So ichikalamba pakuti kala akafumbe kanone abafyashi bafure balebikako amashiwi. We mwana muchalo mwabefi ifitabalya nga walya ifitumbuka munifi. So ufwile walolela nshite isumanga yafikia kwa torokesa ambo kulya ubwali mu nshite yalinga. Futi chimbi tulandoko bati muchibemba kwali benso se twendo kwati amenshi yakonko omufolo. So ichikalamba bambe abana tula bamona imibere yabo nga mwati mufwairikishe mwaso kwati if kolwe atemu abafyashoko balefuma limbi na bena efo bachi fo balechite efyo fine. So kulaba ko bati balasanga obwafya ukulanda kweba abana babo kwati mwe bana kwena imyaka lishinali kwati ni mwebo nshale umfwa nalechite fine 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 nomba baishire mpela amashiwi aya lengelo ko bati nchinje efyo nali nomba abafyashi balafirwa ku ukufungura kwati babe baba bakakurwa kubana ko bati babalondwere chinene chishinka nomba asa mwana ko bati abafyashi balerekera fya bana balefira okufunda abana ko bati. Kwebati ubumi ubukashi bwaba ngefi nefi baleleka fye manje kulanga bakunse bakumana beka ama abaiche ko balesambila kwati ah walimonako nalimona ya pa internet tukesheko filya. So ilya kwati manje nga bambo kula tontonkala pali filya kula kwati ai nenga mfwayo mwa uyu nkamusumina nkeshe uko mfwe fufumfwika. So manje mukufwayo ukumfwa tumfwe. Alasangwa ko bati aimita akwate efumo. O asenda ati mulembo wa chipuba. Muchiwemba ati mukulolekesha emukutobolwa. Emkwaye. So apa ichikalamba kuti ili lyashilya ko bati abakashana babe abantungwa kuli ili lyashilya mafumo abafyashi bonse twilatina abana 10 bana besu chinshi tulebatinina pantu umufyashi wonse ali kwatensa mukwati we mwana ine panganda ndefa mule ise nshita yaso uli mukashana then ngo uli mukashana ufule ulefwala nechitenge panganda noti tumatroshi tutule ikata tulya twakobati tulelenga abashibantu ukubembuka n'abafyashi na beno ino ukubembuka. Wala kumbwa mwana. Bamba okula kumbwa mwana. So nomba she tulelomba kubafyashi kwe bati abana lesa itupera twibatina iyo kula bafika pofu. Efe nachilapela kwe bati kafumbe okunona katula kubwaichi. So chimwe fenga mwavyala iflowers o iruba o akamuti kaloko bati kakule bwino mfule mule katapilira. Mwabika kutumenshi mufundo kale kula bwino bwino mwamona kati kale kaleongama mwabula kamuti mwashinti kamo kula kula umulimo wa mufyashi te kufyala fye mutu kusukulukula mupera na amayi emkwa itula chitakwati ubumi bwa kwa furwe atemwa insoka. Yako bati nga yakwata abana nga yafyala pale. Uyu kuyoku bada bana wakwati tatufye twaba kwati twabalekera kwati ninsoka iyo. Bayafye chiyeyeya twakwino okukwime walai mwena we mwine. Iyo futi fo tuli bantu abapangiwe na Lesa. Pantu nga twalanga obutemwe pamunga abafyashi. Mwasonga kwati nango abana nga twabebe fishinka. Ngapange chiluba kabati pati abafyashi bali nje bifi. So ina chikalamu kalipa. Mumwe niko yako bati akaiba nabana ngati awe bane ine chali nkalipe bali nje bere chinka abafyashi. Nayo nshilefwa namwe nshilefwa kwati mukabe kwa tifi ni nebo. So in short ifo tulanda pa nabana ndapo kwati ilili ashili amafumo. Tili abeli yakuche yakupwishiwa yakwati abafyashi nga twaisa pamo twaumana akapi. You know twambo kula bekalika abana besu. Kwati akafumbe ba you know babe malo model filangiro efisuma. Filafina abafyashi fefina chino kwati abafyashi nga balishiwe kwati bena tabaisungire bwino. Abana babena bapusane. Bapusaneko kube bano kwati mwe bana mwibanga ine. Sha leo mfwa ine yo. Uyu ine first uyu ine first born namwimite ninshi ndi kusukulu. Nomba naye mwishi. Shefwaya kwati nemukapita omwana apita apo nomba abana kwati abafyashi ifi balanda chachi mwabe bano obukankalo kwati we mwana wandi mona ine shasambirira pa ine bali mpere fumo nalifirwa kutwalira na masambiriro. So mukasanga kuti abana bakalamva panti mulebebe chishinka nomanga mulebaleke bati kokwinoko ukaye kuri bashukuru bobe na bashukuru bakolembe balifu abambuya bako balifu nomba alakwisi bashukuru apo bwana ndesipira pamo intungulushi mukamuka Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia bashukuru ba Simon Mbita balondolo leli ashirisuma kufya bafyashi bafwile baisa pabwelu elo kana tina abana kai umwana wa ifire mukwate umutine kai muri mwa mufyashi kumuno kutati babika amano mubana kula imo pamonga echimbusa kai pamonga omufyashi ndesipira kula ba nimpye shingi shiposwa sana pakuti umwana ye kusukulu mushita ma uniform mushita ensapato mushita mabuku elo nokulolenkana nopotufikire no nshita masiku nayo kwata omutengo ushimashu inshi mwingapindika posana kubana kula balekula ino nkulu kutati baleshiba kutati abafyashi kwene mpya baleshichulile shi mpya nashichupa pakuti ilyo bakusukulu kulya baishiba kutati echo baleyela kusukulu kuya mukusambira nkwaisa umwala musuma kutwi alebukisha lyonse kutati mpya abafyashi bandi balechula mukushicha tute balechula mukushicha vitu kuwaya pakuti nsambirire nkabeko omuntu nkemyeko olupwa lwesu tukaepantanshi mashu inshi mwinge bakubana kula. Natasha mukwai mwe bana kukula nga muletamba ero kuti natemuko bati pakushikubwerero n'abana tubapere ensambu batambeko. Pantu nga cakuba ati kulaba shimo yo iyi programu taimulingile. Kulaba amasambi yamo ayakulisha. Eco ningalanda kuli mwe bana kukula. Ica nambala 1, cindikeni abafyashi. Na Baibolo yalilanda bwino bwino sana ukweba ati umwana musuma kabili umwana uutina umufyashi aleta insansa ku mufyashi. Elo kabili Baibolo yaisalanda ukweba ati nga cakweba ati wacindika abafyashi bobe, no buyo bobe bukaya pantanshi, atemwa inshiku shobe shikafula. Elyo ilyo mwe bana mwacindika abafyashi benu, mwibatina, pantu ukucindika umufyashi tekumutina nge nkalamu, tekumutina nge nsoka, tekumutina nge cinama ati balandya. Bebeni ico mulekabila kuli bena. Pano nga mwati mumone aba bana bapula amafumo, bambi ni nsala, bambi bafyashi ukukalipisha, balafilwa fye kulolesha na bawishi mu menso kwati cinama caisa. Bambi bashimala western insofi. Eco ndi mukuya, eco ndi mukuya kunsoko. Wamona bambi abana batina abafyashi, bambi ni nsala. Elyo bambi abana nomba bakweba ati batoloka na maofensi ayakwata na malaiti yalamutira ati finshi ifi Yakuti balisomeka kwa malaiti. Yala kwali bentambo sha malaiti ati electrical fence. Balimba mula mwine muli alitoba utenika bwalala kanshi mwana apita pala pene umwana kashi. Mwamona balete tuteni nsala ya mufumya mulya. Pala nomba pali fintu fibili. Ngateba nankwe bamonaula. Ninshi mwine ayonaula. Elo nga chakuba ati mwe bafyashi na imwe na imwe na ifwe fwe bafyashi twilatinya abana. Lekeni abana babe free na ifwe. Pantu abana nga baba free. Atemwa abana bakana okana kwata omwenso pafye balefwaya pali ifwe fwe bafyashi babo. Batulombe fyonse fye tulefwaya. Not na ukula kuti wachita fyonse fye ulefwaya ine nende kuperefi nende kushitira nefi. Mwamona fila na file uleta rusho omwana. Ushibomba. Mwamona umwana tabomba alafumya kwi. Ene chalamona po chalanguka alamona ka John kumbali. Mwamona Nakena ka John na wala alala kumbali ya mupando. Basesho mupando banshika nesaka eri alala. Eko bakumana kufya ndafya tomeka fifishipwa. Mwamona bwafya na maluba. Fya fya mano fili. Echo nderanda chakuba ati mwe bana abafyashi balachula pakusanga utotwine tulusangu muleona ula. Ero kabili echo mule tontonkanya ili abafyashi benu baupirwe. Bali kwete shuko pakuti bopwe tabasambilira. Ino nshita abalumendo ngabene balekopa abene bali kuno kumulabasa. Teti baye bope grade 1. Numu ya nufu kumana wati yoni myagesa wakesa ntola na magasa tutu efuma fumo tabashi ne kuwapulire fuma fumo ule isebanya fye. Ukala chula fenga chula fye ofini nene fumo lyobe no ino mwana kese kukana John wina kese kukana soli mwa wakata mashina ba John te wati mumupera mafumo eli anguke shine eli mukwita. MK Mwalishwa abantu balishwa mukomfa kutwala kotyebere yo ine John ali anumbula sana tine mpera mafumo. Aba John bengi. Ba John bengi. Echo twingalanda chakweba ati mwe bana kukula twapapata umfwireni abafyashi kabili bereni abafyashi chindikeni nefyo filanda bakafundisha. Ero kabili abana balaposa inshita ikulu kwisa ku sukulu. Ero lya baleposa inshita ku sukulu tefingi babafunda ifya mubwikeshi mayanda. Mwamona abana ukufuma ku sukulu nasali pa grade 12 umwana abafina ba teacher. Fo afyashi inshita inono ngamulekisha kunu muku twalisanda kwa kufunda limwe ila kweba ati abana nabo balekwata inshita iya kwikana inshina afyashi. Mwamulesanga lero muchifuno cha kwikana nomwana uyo nina ku kitchen party. Uyo nina ye uli muba. Uyo nina ye uli kufya takwata inshita ya kwikana nomwana wakwe. Ukuseya nabo bana mayo nabo balenda ngenda sha mumisana nshabalamona. Ngabalende tabakwata inshita kwikana umwana efya umunani mayo tapali wala shefyo wala chita. Umwana Alacita finshi? Na imwe banamayo fimo ifyo mucita tafiwama iyo. Limo ngo mulandile bamubita, cintu cimo icayafya icakosa ifwe fwe baume ukucita shani ukutununuka namayo ilyo afika pali buna cisungu. Lelo nshilelanda ati tulebatina, lelo ico ndelanda cakuti ati kuli fimo ifilingile umukashi wandi atemwa mama wandi ukucita shani ukulanda na ulyo mwana. Intamukwaye ndesubila twalabweluka bakana besa ni programu ya ntambi shesu umo twimisha umulandu ukumine icilengele sana sana abana bakashana ukulapula amafumo libe cakutila babule ubumi bwabo na mano yabo yonse mukwai batwale mukwai pantanshi molo kati basa kwata ubwikalo bwa kuntanshi natubale twishe chefu tumineko tumate. Bakana besa mwabweleni pa mukwai mu chipande ichakulekeleshako mwino programu ya ntambi shesu umo tuli na fimbusa mukwai na mukabunga ka Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia, bashikulu ba Simon Mubita pamoja na bashikulu ba Pobo alya ichimbusa umo tulolesha sana sana ubu bwafya bw'abana besukulu kupula amafumo. Ndesubila chileta ubulanda bushala muno kutati abafyashi balesubila kutati umwana bamutuma ku sukulu ele ku masukulu kusambila kanshi umwana ali mukati ke town alepitana mukwai ngenda mukoshi. Ndesubila tachaba bukabiro bwa mufyashi uli wonse. Ndesubila chila pere chimeko kuba fyashi muno kutati umwana mukashana ya kusukulu asambilila aisa akwata nenjito ya pamulu aimya kono lupalo. Ndesubila ifi twalifumona sana sana fwe bakwete kweshiko ishuko lya kukala kunchende shamishi uko abafyashi balefuma kulya kunchende shamishi baisa mukano kalale basa tampa mukwayo ubumi bupya elo basa imya no lupalo lwa pantanshi lwali lubusu lelo lomba baba bakankala kumulandu wanshi isambililo ilatwala umuntu pantanshi lelenga umuntu akwata akamekelo nangu mwaume alemuchunganya fine mukwai kuti mukwai nakwata napa kushintia fye batati mumbokulila nshipale pwa shinti nomba chakutata wasambilila bakala kuchita fye bakusunkanya fye okuba kusunkanya oko nichita ukwete pa kushintilila fyonse omuchere ulelo babwana bobe bese bashite fyonse batata bese bachite fila mukwata fipera muchinshi kanshi muna ntulelo shapo umulokutati bushe ubu bwafya uba kupula mwe bana besukulu wa mafumo kuti bwapwa shani bushe ma sweet bushe tuma chips ni fintu nshi fyo fine filelenga kutati mubike isukulu pambali pamulando wakana kwata ubwikalo busimo bwa kontanshi. Imo bashikulu ba Simon Mbita pamonga kabungukeno ka Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia. Mwachanda po kutati mulabomba pamwe n'echiputula cha masambiro mkwaye echiputula cha Ministry of Education elo panshita mweine mulebomba pamwe n'abafyashi mkwaye bushe mashu mulebe basana sana monde subira mulenda sana munchende sha kusasa Masikuze mkwaye, mkwaye. Amashu mulebe babana besukulu kutati ubukankala bwa kusambilila ukuchira kukwata tuma boyfriend na tumbi twashana mashu insho muleba koselesha sana sana mulenda ukutandela ndo kutati bale isunga buna chisungu bwabo no kumulu kutati bakwata ubwikashi bwa kuntansho busuma. Ichikalamba ifwe pamonga ba Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia abakashana temwe abana abanono tulebeba namakokwe bati cho bakwete bechonaola iyo. Pantu iyi virginity muntu ngaisunga yaba kwati labalanda musungu bati immunity. So immunity Maka. Amaka ufire wasairekera kwisa bushe kupera fyo wapera fyo chiperepere kwa chikopo cha chibuku yanwamo uyanwamo uyanwamo. Ufire wa ufire wa ila immunity ufire waisungirira kwati inshitanga yasafika nesanga akupala wakwata bashitata wabakakutemwa n'omutima wabo. Then obo ngapera ila immunity. Nomba echikalamba tulabewa kwati ilintu mwaisa ku sukulu lintu abafyashi benu bamituma ku sukulu ifi mwaisa ku sukulu first chikalamba umuntu afwire aishiba yeka ila musungu ano kwati self awareness bushe niwebo nani? Ufwire wailondola we mwine niwebo nani? Wafuma kwisa. Chinshi ulefu okuba so mwasonga bati ayama amepusho aya nga waipusha then kwasanga bati uri omukashana temu nangu mulumendo kulabo ko bati aikala panshi pantu kulaba bamwe bako bati alefu okuba. Afwayo alefwaya ukuibika upo tali. Mwasanga kwati muntu mwana we sukulu alefwaya abe kwati muntu ulebomba. Mwamoneka futi umwana we sukulu alefwaya ati alefwala ifyakufwala ifyamutengo kwati bala balebo abalebomba kuchila na baticha. Mulesanga kwati umwana we sukulu umukashana alefwaya kwati akwate emishishi kuchila na bafyashi bakwe natemwa balebomba. Limbi nangu lunch yine bana ku break alefwaya kwati akwate baita ati chicken chawama o T-bone o chicken and chips. Sente kwati umwana we sukulu na level aberepo afwira achitotuma popcorns alya atemwa utumbalala notumenshi fene fikuti fye mishishi kile fye fikuti emkwaye atocha nangu fye akale baleocha na tukopoto balekwanga tukoto tula batula bambokula ocha balemoneka bwino. So ifwe pamo nga ba Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia tuletile kwati mwe bakashana imwe nga mwasambilila n'ekyalo kyonse kyalasekelamo kyalakwatako olubali pantu umukashana eupita mu mafia ayalekanalekana especially nga tasambilile. Olwo mwawo mwamusango kati uyu nga tasambilile nkalachita ifyo ndefwaya but namayo ng'asambilira akusukulu nabamwe balapeera omuchinshi. Noti yakuba bati iwe kulaipusha ife ati simunasiye andiyo nichani twachita shani so lintu abana besukulu abali kumasukulu ifwe tutatubafisa mumbali iyo kuba ati nga wapanye inshita ukwete fika kuchitikila lobe pantu ati balanda kuba ati umwana oshumfwa amene n'omwefu kukoshi. So ng'akwata obwafya akalacha ati balinjebere kirakalipa kirya kirakalipa fye sana. So ilingi umukashana futi ngai ngakwata efumo ngati bali abaiche balamoneka bwino. Notuma ensoli abaume ni pye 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 but ngakwata akwata omwana amakwebo yalapwa ila bana kwati no market. So mwasa kwati n'abantu bakusula bamba okutaluka. So for last manje ekyamusango bati bankashisha esu ate abaana besu kulaba kwati ngakwata fye omwana kulaba okutontonkanya sana nga mwabalosha mimonekele amba okumoneka kwati akota but mwana omunono ni amba okulatontonkanya mwamuna kwati namukulala kanshi amba okutontonkanya kai bena bakashana nga kyamuchitikira ekintu bena tabalaba mu mind. Ngamba fye okutontoka laonda fye chinshi omwana oyo. So ekikalamba abafyashi twemiromboko bati please twamipapata teni abana besu twibatina iyo teni tubebe echini nechishinga ko bati ine ne mufyashi wenu ofwe bafyashi benu twafuma okwaso na so nempia tukwanisha techi tukwanisha yako akupera tilyonse washita chicken chawama ifwe tungakwanisha kukupela kake mwana mwana masukulu mu Lusaka yambia abapatali ate mwana nkumusha balimo ba mubita wesu limbitewe kolesambira nawo kwata bali panasari so mwasanga ko bati bali abafyashi mpya shirebe shirechepa wandilimbita bakulimba balipire kweng'anda ifyakulya then kung'andi kunchito babombera kulalipira. So ile yafuti na ifwe bana ilingi ife nachando ko bati ufire waishi bafusheni webo nani wafuma kwisa. So ila ikalala ngo bati ila urefu okuchita ifintu ifibi mwaso ko bati aibwera matawe ifi yeye balando ko bati nomba e poverty pali poverty. So ifwe pamonga ba virgins and male circumcision empowerment zama twetero ko bati abana abanono ten tubasambirishe tubapere amashu asumala lengo ko bati bachinje mukati kamitontonkanishiwe pantu ili ashira kukati bantu ubulale otobati ubulale lale ubulale lale abengi nga mwabepusha abena balepula amafumu limbi bakumene fyo mukuma pama mu maluba taumfwire fo fyumfwika iyo. So nga mwabepusha tabaishiba ili ashira kukati fo lyumfwika. So nga bambo kula fo kula lya kabwali inshita takalapya akabishi fila kutuwalwala na mumala. So mukutila imule sokutati mupamunga kabungwe kenu mule basambisha okutati ukukumana kwa muchupo ekwasumishwa nefundi lya kwale efisa mkuwamba pantu fila kwate palo lya kwalesa emkwaye in fact icho chine echo epo abengi balepusa kebwa apo penapo yako bati tumfwe apo kwa bati urefu okuchita fye bwangu bwangu mwalishiberiri ashira ukatili kutekanya. Nga watekanya, then olo mungaba abakumfwa bwino. Kusansamuka chapamo. Mwasansamuka chapamo, noti tulemoneka ko bati grade 8 or grade 9 bamuchiya ndechita chapwa muna mwino mo mwine mwaume. Mami balendolela. Chita bwangu iyo balendolela, limbi alasafya akalibwe pa mutenge nkiringite nishinebo limbi mwakamuna kalesuke mbalo obushiku ko bati kanshi nabapanga ila futa ile fwayo. So bakashana namwe mwe balumendo mupele omuchinsha abakashana, namwe bakashana nga mwapele omuchinsha abalumendo, kwalasanga ko bati umulumendo naye nabati, "Ah, manje ninga namfwaya nebo John." So uli obwali balatwelako ba John ili. Semukutila aba bali ku masukulu, aba kuti abali mbinga ifino mwepeko kutati grade 8, grade 9, aba kuibepa fye ubufi teti bopani. Ah, Kuchitika no kuchitika. Kwai. Tapali na mapange ya chupwa apa. Eyo nachando ko bati nshikuyonawila amakwebo nishibakona bakukotesha pantu nishwabaira balande ko bati Second hand. Ka second hand, abengi balefo tuma blind. Wabachesalaula. Manje uyo waisa salaula usholi chikopo chabwarwa uli muntu. Chawaka. Bashikulu bapo bwana, ndesipila bashikulu ba Simon Mbita balanda umulandu usuma kalamba nganshi kukuchenjesana abana bakashana ubusanso bukati nga bakulaipela fye chipelepele ngechikopo chabwalwa, ubusanso bwabo bekaitunga ukutati bali mulowa ninshi mwine fyailetera obuchushi pambilwa. Imwe muleba mumashi mwinshi mulekwatira abana bakashana, mulebalipirira endalama nabakwata eshuko ilyo bambita bakwete eshuko bakunchendesha mishi nabambi fye bali mukati ketawo nakutati basambilile. Lero abo bana bakwata eshuko kutati nabakwata abafyashi balebalipirira eyo balandapo nechintu chimwe chikalamba kutati nabafyashi baleisa pabwelo balanda kutati kwena newe mwana wandi ishimpiya esho ningakwanisha fye okula kupelako nga chakutati ulefa okulya filanga baya pa break nangu ni pa lunch, ishi esho ningalakwanisha okula kupela teti nchirepo ubufuma chumbi bwafumina na mwenge. Natasha mukwai namwishiba ngomo bamubita basosera chine chine abana kukula ichili baletera na chimbi lunkumbwa. Ulunkumbwa nalo naluchile chine chine. Umunandi mailo alelya amachips, mama kumushinga mwamfu ati amachips fyumbu filya ifya chisungu, eh? Fyasalulwa. Fyasalulwa balituputula bwino bwino abene balishifwa chita. Ine ndebukisha nangu ilo nalesambilila twalelya ichumbu ichakocha tute yakocha nembalala nabakusalwila lilya usendele mwitumba nga mwapuka echibe nasho shabomba mwamonene. Emukaye. Bala bene abanensu twalekumbako bati kweno yalelya bwino ino nshite balelima nga bamona balebutuka nokubutuka tekwe batile sali bapatile ah. Tababikireko amano. Ah, wanu amano babikile ku fyakulya. Namwisho walimo ilyo wasenda ubumi bobe wabubika pala pamulepo shilingi lyokuba nabomfyapo amashiwi akankala akwe bati ufwile waishiba kuba ati ninebo nani nafuma kwi. Ichi chikalenga okweba ati mwe bana kukula mulekwata amano elyo kabili mwilabika abafyashi mu pressure atemwa ukubatunka epo bashafike echo mulesanga bambi abafyashi bale batamfishe sha nchito mukuti basansa mushenshi umwana. Yo tata ine balifu afya kuti ndifwa muntu ali pasukulu pakuti we mwana ine nfola 1000 ilyo nfola 1000 isukulu alakwanisha ni pakuti. Epo sukulu walaya pala pene palya abana abakwata amano ebo Lesa atuma okwati kwene omwana kasambilya balaya ukwabula efikansa noma mulesanga aba bana balino nshita tata Mulungu nabakwata efikansa mulemfwafi. Emukaye. Pali ifikansa walamo bati o ine sukulu nalakwanisha ni pa basic ati ntetinje pa basic mulemona shani nga nife nshafiyeko. Shili sikulu isambilila. Now nga mwati mumone nomba pala nomba pabenshi pabempika ulyo mwana alefu apasukulepo we wishita wakwanishe muchifulo chakuba ati nomba umwebe echishinga wati we mwana icho nakutwalira mona chimbi na chena mwalasanga ukuba ati bala abana balikwata ensambo kuya pasukulu epo balefwaya apasuma lero nga chakweba ati taulekwanisha mwebe echishinka mumuchinshi we mwana ilyo inshita ikafika ngakutwala pasukulu ilisuma ilyo Lesa akatwasuka nga ukachita nefi nefi nobwine nga wasambilila niokesandoleshako. Emukaye okona chafana okusoka kutati ninshitetiwe mwana. We ulesambilila ukese imya ulupwa lobe. Mu cifulo cakuti ati wambe ukusansamuka uleya pa masukulu aya mutengo. Libe abafyashi bobe balecucutika fye ukushitisha tute, utubalala, tomato, na fimbi. Ninshi tetulwisha ukuti tusambilile ifyo ifikolo fyesu. Balefuma ku mishi baisaikala nomba mu kati ke tauni. E balekwata nomba utwampani twapusanapusana. Ne ifikansa, nga mwansosele, ifikansa abana nabakwata ifikansa elyo nabapena ku fikansa. Tabalefwaya ukupita mu kucula. Ah ah, ah ah, ukupita kuti afyalwa filya fine, lelo ico tulelanda ca kuti ilyo alaya kulya ku banankwe. Ine ndebukisha ilyo nalesambilila, ine nshifisa na kufisa. Napashile pa Mpika Boys, isukulu lyalisashupa. Ilintu lyashupile isukulu nalisangile pa basic. Ba teacher pa basic pantu nalesambilila bebele, nomba uyu mwasileta efyo alya tefyo tufwaya pano. Tufwaya balabako bati aliponako nomba takwete ukwakuya. E basic iyi. Nomba uyu mwatuletela batata bashanda ati tapali fyo nalacita. Amasiku nayachepa. Ah ah, not amasiku nayachepa. Nshikwete indalama. Oh, apa kuma ukuboko nshikwete. Pabula. Pabula. Nalicita na ine nalisasumina ati tata ine ico ndefwaya kusambilila. Te sukulu lisambilila ni nebo. Elo kabili nga waibikako na mano na bantu balapapa no kupapa. Limbi kuti na bambi batemwa, bambi nabalentamba pano, bambi twali nabo. Nga nati kuti inshakwata nsoni ndalumbula. Mwingililemo nali pa Mpika High School ino nshita nomba ni high school nomba Mpika Boys ili. Epo napashile pali. Naishile pa chawama. Elo nshi balecita shani? Elo baisula fye ili school. Nifwe twaiswile grade 8. Pa Chawama Basic. Nifwe twaiswile Kamulanga, yali Kamulanga Basic ilya. Nifwe twaiswile secondary ilya ati day school ilya. Nifwe twaiswile Kamulanga. Ino nshita ni high school. Nomanga mwati mumone bonse bala baleti yo ine ndefwa kuya kuli bala ndefwa kuya bambi baleto banombe nshi amabwe. Bambi yo tule bambi na umbi nalisa musanga 13 umbule te musebanya kilele shakulumbule kwena kusa musanga kufo kumfisa bawe wibutuka ulishani Fyalichitika. Filachitika mwamona. Ushena lelo ndipali abale mwena elo nsapato limo ukuchita okula umfwe nsoni balaba babiri nsapato mutira ati banani bakatunga wansapato. No inse bambi bote bati baterana nomba Ba shoe repair. Barekana ati nga twalabira pi konse ni cotton twalapa pi kabisa cotton hapa chinshi chila chalerenga okweba ati nsambirire lero pali ino nshita n'abana ndabeba daddy nani kane nati awo mwe bana lesa akacha. So ubuchushi mufundo wa mano nokuichefya. Sana ukuichefya mwe bana ichefyeni nga mwaichefya mwalasanga nobusuma. Nangu Yesu Kristu aikusha nga tapwisha omulimo wakwe. Yesu atumbama nga tapwisha omulimo wakwe. Yesu aliichefya ukufumya pali bulesa. Pantu nga mwati mwe muri Bible ilelanda okweba ati pachitendekero kwali lishiwi. Lishiwi ali na lesa. Kaili shiwi wine elesa wine. Apena nga mwati mumone pali na epali na Yesu pali palapena. Ngeo ati lesa tata, lesa mwana na lesa mwewo wa mpashi wa mushiro. Lesa mwana we yashirisha shani atufyalirwa. Nga mwati nikwisafyaliwe Yesu. Ushafya ku Lusaka Trust. Afya ku UTH. Ino nshita nomba mulesanga ukweba ati nomba pantu lemona kala ka John Soli obwali kalya. Na kafwana mu mwine mu ntungumu. Iwe mwene kwate fyo kalalia. Fyaba wishi filya. Mwe bana kukula twapapata. Ero nga bati mone bambi abana icho bali pulena mafumo. Iyo pantu bawishi bali kwata hama, bawishi bali kwata BMW, ine ba limbiro na like alako bwino. Ukamu kuchula fenga chula. Bashibale wese bambi abana bakashana libesha sana kube mubita. Mwasanga kutati alepula fya mafumo. Umulandu wa tu biscuit, sweet. Kumuntu fye kutemwa fye utwalowa. Kalumendo fye akakutati fye kale wawa fye kalituka fye. Takwete ne obuyo bwine bwine. Bashikwa mu bita wesu. Netukoshani mwe bali bombera. Ico tulefwa kumona kutati abana bakashana. Nabena baikalo bwikalo bwa kuntanshi. Aya mafumo aya naleto bwa fye mayanda. Sana. Mayo mpapa na kaile bomba. Muchufwa kutati umwana yesambilila. Akese emyako rulupwa. Bekala munche ndobumi bwa kuchuchutika. Eno mbasalo ndapo bwafye. Ifumo elonge ni chaisa mwachumbra po kutati pamo mulebomba pamo n'echiputula cha masambiriro cha Ministry of Education. Kwali bacila baleta pali ndaka icakuti ati umwana umukashana kuti aba pa bukulu futi abwekela ku sukulu. Baita kwati entry policy. Mkwai mwe mulechimona shani ifo mulebumba sana sana tulanda pa bana abakashana kuti ati baposa amano ku masukulu. Ilyo lipusho mwaipusha lyakuba ati kwati ine lyashi lya entry policy. Abengi nangu abene ba Minister of Education kwali twalikwete ama meetings kuba ati bushe iyi funde lilebomba o shani? So kwaishile kuba ati bafwile balibwekeshapo pantu bambi kwali bambi abaletekinga bati, "Ah, kaila panga nakwata ifumo nkabwerera ku sukulu." Mwamoneka? So mane kwa mane yali kwati nomba bushe iyi policy kana neve kwati akwate ifumo abwerere ku sukulu. So abengi ama stakeholders baleba tabale supporta iyo, but abanono mukasanga bati ebalanda pali li entry policy because takuli natemwa nangu ba Minister of Education nga mwabepusha mwaipusha nangu ba permanent secretary ba minister bene bakamema ko ati ifwe policy number 1 ifunde lya ntanshi kusambilisha abana abanono kwata bushani bumailo busuma nga mwakulya tabakamema ko ati ifunde lyesu twefo ko ati abakashana baleba mu mafumo. Mwamoneka? So mukasanga ko bati namwene obuteko tabu Tabusekelamo. Tabusekelamo ilingi ilale nangwa nga mwakuli bakafundisha balomfwiramo na bena insoni bati umwana balefunda then basamfu ati aba nomba alefo mwana alefo okuba abafyashi inshita taifikire. So fila lengo kwe bati ngefe bachilando ko bati mu bwikashi ufwile wabo waichefya no kwishiba kwe bati bushe apa finsho fo ningakwanisha ine. Mwamunenika? So nkosa kwati ngefe mwachana ko bati baleya kuli wakwati amuno muntu alependo tuma shinga tuma 50 ngwe tuma shani ko bati eba kwete ndalama. Mwamuneka? Fya nomba yonga wachitefo wasanga kwati walaba mu bwafya muri mwamonene. Mumulanda pesho yakutati imwe pamo ichimono chenu akamwe ka Virgins and Male Circumcision Empowerment Zambia mulolekesha pali bumailo aini mule kumana n'abafyashi ero mule pamo n'echipito cha masambiriro. Nomba uyu mwana we sukulu achilife kachechefye ali ku sukulu nga fine limbi aba grade 8 limbi aba ni grade 5 grade 6 grade 7 ale uli umuntu ulependa muri ka shop limbi tuma 50 kwacha nomba tumone ifi ututuma 50 kwacha alependa pa na shop ntuntemba. Utuntemba, muri tuma biscuit na tumbi twashara ero nomba nga chakutatu umuntu alisambirira aisaba doctor aisaba nurse aisaba kafundishe ifyo ubwikalo bwako bukawama ukupusana ututuma 50 kwa ututuma biscuit utwale shifu mule mwingabeba ko sana sana ifufu mule abana kula pa kuti bambo kumona mu amano kutata akwene ifu bale Yesu sabalya mulya ubuyo bukalamba sana biscuit kuti walya bakupere ifumu. Bakona ula tawakabe chimo chine. Wajala second hand. Because ka biscuit akeni nga bakupera kwati apene walya. Then babombe ntito. Nabalwele mwalafu. Limbi mwene bakupera ko bakuforesha ko fimo fimo. Then walaisanga kwati baba mubwa mubwafya. So ichikalamba nga twafunyapo mu bwikashi kulaba kwati bambi ba ubwikashi bwabo tabafuma okutakwa tabakwa tabanonka iyo. Nombo kusunga omutima okwikata omutima. Nangu taukwete okung'anda limwe mulya insholo ifya nsholo. Iwe ufwile wakwata fensansa kwati mulya Fintu fya mutengo. Kwati fyonse fili fye bwino pantu nga twafunyapo olunkumbwa chirwani icho chilengo ko bati umuntu ubwikashi bwakwe bwaonaika pantu ulefa okumona kwati bamubita n'abafwala tai n'abafwala suti I think nene ndefu okuba kwati ni bena tawishi omwana apita because kwati ine so pakuti mfwale kasuti aka kutali nga twamba okulandapa abantu balepa ha chachine you see so omuntu wonse takwaba takwaba kwati takwaba ekintu cha takwaba ekintu cha chabula okupiba eribe because bonse ko tuleko twafume kwati nga nane kwati ku sukulu twalesende chiwaya amataba ya kusalula nga wali e break e lunch then pakanwa nga wali wanwa fe fimensha kafumo kafumo then wabikala tuvasiri pakanwa inshi kushileya pantu twale fo twale umfa bwino kwati chimwale fa kusambirira. Pantu muntu ngana kwati hawe ine ku sukulu pano nalichula nisho takwata mano yo chikopo. Chikopo. Eh, bukopo bulya. Yosef kwaleba kwati pa sukulu bakutamfya ba headmaster wafe mu ah. Nomba ndeke sukulu wafe kuli ba headmaster mpeleni ntchito. Nabela balempewa kwati okay tulekula amasukulu apo kayeni mukusenda building sand bampewa chitwaka ntebe chikulu mwaisusha mwabwera. So nangu abakashana yakwati ngwamuno kwati abafyashi tabalekwanisha ti wamukulomba nangu wa kuli ba mwanso kwati nangu yakusukako fye tumbale. Tumbale. Oh kuwa kumi washirako tumasheti bamupera kukanono alipira shitamo tumabuku. So nga twafunyapo olunkumbwa nche bati bonse abalumendo n'abakashana mwasanga bati omuntu wonse alaba okusekera efyaba mwamulenika efe banuko bati witutumuna wibikopota waba. Yeah, witutumu. Oh, mwamulenika so mwasanga ko bati nga twasuminisha umuntu uli yonse asumine efyaba mwasanga ko bati fintu fikalaba bwino byozi no muntu techesho kwati ninkwate empiya oshikwete empiya okung'anda nderya enkoko onderya omulembwe teteshibe. So ninebo kukwata ensansa nemwe nokuitemwa nekaine nokuitemwa. Isumine fefo. Efo naba yakwati nangu abantu bamubona kwati awa mumita ifalemuleka fintu fili fye bwino but nemwine nene wishibe ko ndefuma nefyondi but abantu bafule bamwe kwati ah, I think aba bali bwino abo. So naye ulo muntu ngalolesha naye nalaba wakubombesha namaka. So inkama pa kubakashana kubombesha takwabo muntu mubi pachalo inkama kubombesha ngalefu okubakateka kubombesha ngalefu okuba teacher kubombesha accountant journalist kubombesha ulefu okuba technician kubombesha cameraman kubombesha ufile wakwata n'amasambiro. Bashukuru bapo bali amasho bakulekeresha nimwe naba Newton Kunda bansumbira omuli umuntu okutira tawa akashita kaba nakaso. Icho ndekoselesha kuba n'amashu yakulekelesha ichakubalirapo ndete muko bati kumbweni moneni ifyo abayashi bashikulu basata babikile bana mayo pantanshi. Kabili natukwata bakateka ba Edgar Chagwalungu nabona babika bana mayo pantanshi. Ino nshita natukwata nomba na vice president nina mayo ushe we mwana tetukumbwe cha musango efyo bantu balya ba mayo ba Inonge wina. Bainonge wina balyanga chakwebata batekenye babilime ngefyabana baino nshita balebilima ushengana bachimona chachipuna. Abagata babumwene. Nalelo nga liluba walya twise kuli balati bamusoko ni banani kani bala ba commerce minister. Ba mwana katwe. Ba mwana katwe ushengana bumona bu minister ba Gata babutamba. nicho chakuba ti balitekenye balishipikishe mu buchushi echo ndelomba okweba ati mwe bana kukula namwe bafyashi tumani akapi pakufunda abana twikwate ensoni okweba abana tyeni elo kabili twitinya abana okubatarusha ku mibiri shesu pantu ekirerenga okuba ati baleyamba okulombana kuli baneba. Bakalabesa ndesipila ati ushumfa patunono na pafingi mukwaikuya kashafi ndesipila baisha okutolobonda mu fintu ifyalekanalekana makamaka kubana kula ndesipila namuyumfwila mwikatupela echirubo mwikapela abafyashi echirubo namumfwa kufyo ifimbusa fyaisha okutolobonda kufyo mufwile okuisunga okumona okuti ati icho bale mitumila ku sukulu kuya mukusambilira tekuya mukupula mafumo tapali ifingi efo ningalundapo efingi iyo lero amalombo akalamba nalatotela bashikulu ba Simon Mubita kufa mukabungo ka Virgin and Male Circumcision Empowerment Zambia okwisatulisha kweri yashiriswa ndesipira na muri milungu ile isatu nokwisampana na bena chapamo tiapeka tinatotela na bashikulu ba pobwalya ichimbuso icho tuba nacho muno program ya ntambisha yesu kaite tinda bokutotela abasambashi apali ba Newton Kunda epashiri pakuleka kumuna okuti ati batukupa bwino bwino mukwai fwe bana balubemba mukwai kukasama okutwasha emitoto tiapeka na bakefasi chitaru mukwai kumuna okutira awe akamutwe na fyonse mukwai filenda fye fyaporoloka yote tulebe mukwai namankalamba mukwai ba producer wesu ba Elfas chilishi chimfwembe epashiri pakuleka kufuma kuno kung'anda mulabasa wafikope mulabasa wa chikwesha mutima wa Prime TV munino program ya ntambisha yesu nekalume wa chalo Elvis Mwansa peri bati mwana wetu wa chibi tuletila mpaka mulungule isale sampale bye bye. Tora ukopea manamba. Bueno.